Tuhan bansa Israel, Tuhan ti disembah aki kami Abraham, Isaac enggau Jakob, kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan, kami ngemesaika nama Nuan, laban Nuan Allah Taala kami, ti udah meri pemeri ti pemadu besai ke kami mensia, iya nya Anak Nuan, Jesus Kristus, ti nyadika Penyelamat kami mensia, ngambika tiap iku orang ti arap tau bulih pengidup ti meruan. Tu pemeri ti pemadu pedis digiga, pemadu berega sereta chukup menyana ti enda ulih diberi dunya. Maya Krismas tu, kami begempuru, berami ngingatka penampak siti. Penampak ti bekelip-kelip ba malam ti petang ngiring ngagai iya ti nyadika penampak dunya ti ada di Bethlehem. Pengandal ti diasai maya nya lebuh pengadang dikenataika enggau mulia besai ulih panchar penampak ari bintang siti. Nyentuk ke sehari tu, kami mensia lalu enda ulih nyagam dalam runding nama jaku ti pansut ari mulut tiga iku maji ari timur tauka asai ati sida lebuh maya nya. Pemeri pengandal tu kelalu besai ba kami mensia. Mesiah Penyelamat, siku raja ti ada di astana raja ti enda diperening orang, bansal jelu chapi. Tang penyelai iya, sida meda lalu meremi, besugang lalu nyembah iya. Sida ngenjuk pemeri ti pemadu berega ti dikemisi sida, emas, menyan, enggau mur. Tuhan, sida meda Nuan lalu nemu sapa ti enggau sida betemu. Lebuh kami begempuru berami, belagu, nebah perengka muzik, nungkun dian tauka ngias endur ngena kalung bungai Advent, kami mai ke dalam bansal jelu chapi nya dalam runding kami awakka kami bejalaika pengawa caroling tu. Pengandal ti diasai ulih tiga iku maji nya ti ninga pemanah munyi sabak anak mit ti baru ada tau mega diasai semua kami nengah pengawa caroling kami lalu ngelemaska penginggar dunya dalam pengidup tiap-tiap iku kami. Mesiah enggau Raja kami, kami datai enda mai emas, enda mai menyan enggau enda mai mur. Tang mai pengidup kami nyadika pemeri. Semina tu aja meh pemeri ti ulih diberi kami ngagai Nuan. Kami mega berundingka orang ti nadai pengadang tauka idup dalam pengadang ti lemi, takut tauka dalam pemetang. Dalam nama Jesus, kami minta penampak Kristus nerangka jalai pengidup sida. Terima kasih Tuhan ke pemanah Nuan. Sampi tu dinjuk kami ngagai Nuan. Dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Shalom semua menyadi dalam Kristus. Aku Edwin mangku pengawa nyadi ketuai pengatur pengawa pre-recording Christmas taun 2021 deka ngenataika pesan Christmas taun tu. Rambai jaku kitai ba taun tu diambi dua Korintian bagi semilan ayat 15 ti munyi tu, Jesus Kristus pemeri Allah Taala ti amat berega. Nama reti jaku nya ba kitai Kristian ti arap? Reti nya Tuhan udah merika kitai pemeri ti amat berega lalu kitai nadai mayar sesen pan laban nya udah dibayar ba kayu regang lebih ari 2000 taun kelia. Nama pemeri nya? Tu pemeri nya iya nya iya Roh Kudus. Tu meh pemeri Tuhan ti amat besai ti enda ulih ditelah kitai mensia. Tuhan udah meri ke kitai Roh Kudus. Saint Paul madah, tu meh pemeri ti besai reti ba pengidup mensia taja pan pemeri tu enda ulih diterang silik enggau penemu kitai mensia. Enggau peluang tu sumpah iya aku ngelalau kitai semua beterima kasih ngagai Tuhan ti udah meri kitai pemeri nya Roh Kudus. Lalu kitai bisi kaul entara Tuhan enggau mensia ukai semina tu aja tang kaul entara mensia enggau mensia laban bisi pengerindu agape. Enti kitai bisi ngembuan pengerindu agape dia kitai ulih ngubah pengidup kitai, ngubah tempat kereja kitai, ngubah ruang bilik kitai. ngubah diri empu mega laban pengerindu agape pengerindu Tuhan ba kitai. Kedua, ba pengujung taun 2021 tu, kitai minta ampun ari pangan diri. Ha, enti kitai bisi nyima ati pangan diri, kitai ngemaruhka diri, ukai semina kitai ngampun menyadi kitai dalam gerija tang mega di luar gerija, apai indai kitai, sama gawa enggau kitai, sama sebilik enggau kitai, kawan kitai, mega kitai ngampun sida iya. Baka Tuhan ti udah ngampun penyalah kitai. Enggau pengering kitai empu, pengawa miti tu enda ulih dikereja kitai laban semina Roh Kudus aja. Ke penudi iya, awak ba taun baru, taun 2022 deka datai, kitai lebih agi numpuka runding kitai ngagai Tuhan lalu ulih nyadi anak murid Jesus ti menyana. Pengujung iya, aku enggau raban bala aku ngatur pengawa pre-recording Krismas tu meri kitai semua selamat Hari Krismas enggau Taun Baru 2022. Puji Tuhan. Bacha diambi ari Injil Luke bagi dua ayat satu ngagai 20. Pengada Jesus. Lebuh maya nya, Raja Besai Augustus meri atur ngasuh ngagai semua orang di serata dunya ngerejister nama diri. Tu keterubah iya pengawa ngitung tubuh dikereja. Pengawa tu dikereja lebuh Kurinius nyadi gubernur menua Siria. Semua orang lalu mansang ngagai nengeri sida empu ngerejister nama diri. Josep mega bejalai ari nengeri Nasaret di menua Galili ngagai menua Judah ngagai nengeri David ti dikumbai Betlehem. Laban iya ari peturun David. Iya mansang ngerejister nama diri sama enggau Maria, ke betunang enggau iya, ke benung betubuh bisi. Lebuh seduai iya di Betlehem, Maria pen nyau chukup bulan alai beranak. Iya lalu ngadaka anak tuai iya, mendung anak mit nya ngena kain, lalu ngalika iya dalam dulang, laban sida nadai endur dalam rumah penumpang. Orang pengibun bedus enggau bala melikat. Di menua nya bisi bala pengibun bedus diau di padang benung ngibun meraban bedus sida lebuh malam hari. Siku melikat Tuhan lalu pegari di mua sida. Lalu mulia Tuhan manchar ngelingi sida, lalu sida balat amat takut. Tang ko melikat nya bejaku ngagai sida, Anang takut! Laban aku mai ngagai kita berita manah ti ngasuh ati semua mensia gaga. Seharitu, di negeri David Juruselamat kita udah ada, iya nya Kristus ti Tuhan. Tu tanda ti diberi ngagai kita, kita deka nemu siku anak mit dibendung ngena kain gali dalam dulang. Tekala nya, bala melikat ari serega lalu pegari sama enggau melikat nya, belagu muji Allah Taala. Ko sida, Muliaka Allah Taala di serega ti pemadu tinggi, enggau pemaik di dunya ke orang ke dikerinduka Iya. Pia. Lebuh bala melikat nya udah ninggalka sida lalu pulai ke serega, sida pengibun bedus lalu bejaku enggau pangan diri. Aram kitai mupuk ngagai Betlehem ngambika ngambika kitai meda utai ti udah nyadi ti udah dipadah Tuhan ngagai kitai. Nya alai sida lalu beguai-guai mupuk lalu tetemuka Maria seduai Josep enggau anak mit nya gali dalam gali dalam dulang. Lebuh sida meda nya, sida lalu madahka utai ti udah dipadahka melikat pasal anak mit nya, lalu semua orang ke ninga nya balat alit ati ke utai ti dipadah sida pengibun bedus. Tang Maria nyimpan semua jaku nya lalu belematika jaku nya dalam ati iya. Sida pengibun bedus lalu pulai ngemuliaka sereta muji Allah Taala ke tegal semua utai ti udah didinga enggau dipeda sida, munyi ti udah dipadah ngagai sida. Tu jaku Tuhan. Terima kasih. Hias rumah sikap beresi Falalalalalalalala Musim tu gaga meh ati Falalalalalalalala. Perintah dunya ti baru kakia Nama iya disebut Pemaik Pemanah Tuhan Besai Kuasa. Iya Apai kitai di serega, Raja Pengelikun nama Iya. Ke kitai anak mit Iya ada. Ke kitai anak nya diberi. Perintah dunya di baruh kaki Iya, nama Iya disebut Pemaik Pemanah Tuhan Besai Kuasa. Iya Apai kitai di serega, Raja Pengelikun nama Iya. Raja Pengelikun nama Iya. Shalom enggau selamat betemu dalam program Pre-Christmas taun 2021. Nyadi bala menyadi dalam Kristus, ngena peluang tu aku meri puji enggau meri basa ngagai Allah Taala. Ketegal pemanah iya kitai ulih ngintu pengerami Pre-Christmas baka ke sehari tu ngena chara online. Nyadi kitai ngereja tu laban kitai bedau ulih begempuru beraban bala mayuh lalu pia mega kitai bedau ulih caroling ngagai rumah pangan diri ketegal penyakit covid 19 ke agi ngelekai baka ke diatu. Tang taja baka nya nadai utai ulih nagang kitai ari kitai beterima kasih ngagai Allah Taala laban Krismas tu besai bendar reti ba kitai orang Kristian. Nyadi Krismas tu pasal pengerindu Allah Taala enggau pemeri ti amat besai ari Iya ngagai kitai mensia. Nyadi pengerindu Allah Taala tu bisi disebut dalam Bup Kudus ke nyebut munyi tu. Nyadi tu tau dibacha kitai ba John 3:16. Laban Allah Taala balat rinduka dunya. Nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika genap iku orang ti arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan. Nyadi, pengerindu Allah Taala tu ukai ba jaku aja. Tang iya dikamaika Allah Taala ngena aksyen. Iya nya Iya meri Anak Tunggal Iya Empu nyelamatka kitai ari tanchang kuasa dosa enggau ari pemati. Nyadi kitai meri puji ke Allah Taala laban pemeri nya dikamaika Iya lebuh Anak Iya Jesus Kristus ada di negeri Bethlehem, iya nya di menua Judah kelia, lebih ari 2000 taun tu ke udah. Nyadi, pemeri ti amat besai tu udah diperambu ke Allah Taala lebih 600 taun sebedau Jesus ada. Nyadi iya ngenataika perambu nya nengah Nabi Isaiah munyi tu, Siku anak mit udah ada ke kitai. Siku anak lelaki udah diberi ngagai kitai. Lalu iya deka nyadi raja kitai. Iya deka dikumbai Penyaup ti Badas, Allah Taala ti Bekuasa, Apai ti Meruan belama iya, Raja Pemaik. Nyadi, tu ngayanka ngagai kitai Allah Taala nya endang Allah Taala ti besai pengerindu. Datai ke Iya sanggup meri kitai utai ti amat berega, utai ti amat besai ba Iya, iya nya Iya meri kitai Anak tunggal Iya empu. Iya enda ngalau Anak Iya, tang nyerah nyerahka Iya ke kitai. Laban Iya udah ngereja nya, nya alai kitai bisi confident Allah Taala mega deka meri kitai utai bukai. Nyengkaum meri kitai Perintah serega enggau pengidup ti meruan belama iya. Nyadi, semua utai tu nyadi kena ngamatka jaku ti udah disebut Allah Taala empu nengah Nabi Isaiah. Ku iya, Siku dara bungas deka betubuh bisi, lalu ngadaka anak lelaki siku, lalu iya deka dikumbai Imanuel, reti nya Allah Taala enggau kitai. Nyadi, tu mega ngembuan reti Jesus nya endang Allah Taala. Iya ti Allah Taala empu meri diri empu ngagai kitai. Iya meri diri nengah Anak tunggal Iya, Jesus Kristus. Nyadi ketegal tu, gerija kitai milih tema ti munyi tu, Jesus Kristus pemeri Allah Taala ti amat besai. Jesus Kristus pemeri Allah Taala ti amat besai. Nyadi pemesai reti pemeri tu ulih diasaika kitai maya musim Krismas tu. Tang reti iya ti ti lebih dalam semina ulih disagam kitai maya Good Friday enggau maya Hari Easter. Kebuah pia laban tuju Jesus ada ngambika iya ulih nebus kitai ari ukum dosa enggau ari pemati ngena darah iya ti dipansutka iya maya iya diregang ngarika kitai. Iya nemu diri deka merinsa, deka ngasaika pemedis ketegal kitai, nyengkaum pemedis mati ba atas kayu regang. Tang ketegal pengerindu Iya ke kitai, Iya sanggup nyerahka nyawa diri ketegal kitai. Nyadi tu mih kebuah kitai ngumbai Jesus nya pemeri Allah Taala ti amat besai sereta amat berega ti nadai ulih ditanding enggau pemeri-pemeri bukai. Nyadi nama respon ti patut diberi kitai ngagai Allah Taala ke pemeri ti amat besai nya? Nyadi respon ti patut diberi kitai bisi disebut Saint Paul ba surat iya ngagai orang di Rome munyi tu, Nya alai, menyadi, ulih pengasih Allah Taala aku minta kita nyerahka tubuh kita nyadi piring ti idup, ti kudus, ti dikerinduka Allah Taala. Nya meh jalai kita patut nyembah Iya. Tu respon ti amat patut laban Allah Taala udah meri kitai Anak Iya empu. Lalu ketegal nya, amat patut mega kitai meri diri ngagai Iya. Iya nya seluruh pengidup kitai diberi ngagai Iya nyadi piring ti idup, piring ti bau rengut. Laban Allah Taala udah meri kitai pemeri ngena aksyen tauka pengawa, Kitai mega patut meri iya ngena aksyen tauka pengawa kitai. Nyadi nama aksyen ti patut diberi kitai ngagai Allah Taala? Kitai nemu kitai nadai ulih nanding pemesai pemeri ari Allah Taala. Tang iya ti beguna kitai ukai nanding Allah Taala laban Allah Taala nadai ulih tanding kitai. Iya ti beguna kitai nunda perangai iya ti meri kitai enggau jari ti gerah mudah. Nyadi ketegal nya kitai mega patut meri Allah Taala, meri ngagai Iya utai ti dikemisi kitai enggau jari ti gerah mudah. Tiap iku kitai udah diberi Allah Taala pemeri. Nyadi kelimpah ari pengidup kitai Allah Taala udah meri kitai penau. Iya meri kitai pemintar, pikir, pengering, pengelandik, pemisi kitai enggau ari kitai. Nyadi kitai patut ngena semua tu dikena kitai mela Allah Taala. Tu meh utai ti ulih diberi kitai ngagai Allah Taala. Tang taja baka nya, kitai mega patut ngaku, kitai mega patut nemu, semua ti diberi kitai ngagai Allah Taala nya ukai agi kitai. Iya ti bendar, pemeri ti diberi kitai ngagai Allah Taala nya endang enggi Allah Taala empu. Iya pemeri Allah Taala ngagai kitai, lalu nya ti diberi kitai baru ngagai Iya. Nyadi tu ngayanka kitai amat enda ulih nanding pemesai pemeri ari Allah Taala, laban semua pemeri kitai ngagai Iya nya utai ti diberi Iya ngagai kitai. Tang bisi empat iti pemeri ti amat pemeri ari kitai ngagai Allah Taala. Keterubah iya, iya nya puji. Kitai ulih meri puji kitai ngagai Allah Taala. Kedua, basa. Ketiga, sembah. Enggau keempat, terima kasih kitai ngagai Allah Taala. Nyadi ketegal nya, aram kitai ngena peluang tu kitai meri puji, kitai meri basa, meri sembah kitai enggau meri terima kasih kitai ke Allah Taala ketegal pengerindu enggau pemeri Iya ti amat besai nengah pengada Anak Iya Jesus Kristus. Aram meh kitai nyambut Hari Krismas tu enggau penuh pengaga, laban pemeri Allah Taala ti amat besai enggau ti amat beguna udah datai ba kitai. Nyadi bala menyadi dalam Kristus ngena peluang tu, aku mega minta tiap iku kitai ngelaluka baru Jesus ke dalam ati enggau ke dalam pengidup kitai, ngambika Iya ulih nyadi Tuhan ti merintah pengidup enggau ulah kitai. Aram kitai muji Iya, meri Iya basa sereta beterima kasih laban Iya udah datai ngagai pengidup kitai. Nyadi enggau nya, bala menyadi ti dikerinduka Tuhan Jesus Kristus, aku ngarika kami semilik meri semua kitai selamat Hari Krismas enggau selamat nyambut taun baru. Terima kasih Tuhan merekatka kita semua. Tema Krismas kitai ke taun tu, Jesus Kristus Pemeri Allah Taala ti amat besai. Aku Sub-Deacon Gilbert, Chairman Ministri Jaku Iban Gerija Saint Faith, ngarika kami sebilik enggau bala ministri Jaku Iban meri kitai semua Selamat Hari Krismas enggau Taun Baru 2022. Besampi minta Allah Taala semampai meri kitai semua pengerai, pengelantang sereta bulih berekat ari Allah Taala ke taun ti ka datai 2022. Ngagai bala ministri jaku Iban awakka taun tu, taun baru 2022, Allah Taala deka meri kitai semua penemu enggau pengelandik ngereja pengawa enggau pengerindu, liat ati sereta mujur begulai lebuh ngereja pengawa ke Allah Taala. Platform Ministri Jaku Iban tu tempat siti alai kitai semua ulih ngenataika pengerindu, berekat ari Allah Taala lalu manchar ke penampak Allah Taala ngagai bala ti bedau meda penampak Allah Taala. Lalu kita ti bedau enggau kami sembiang awakka taun baru 2022 Ruh Allah Taala mai sereta ngiring kita enggau kami besembiang di Gerija Saint Faith ba Ministri Jaku Iban. Kami ngelalu ke penatai kita semua. Taun 2022 ti ka datai diberi Allah Taala ngagai kitai sebilik, bansa, gerija sereta menua dilindung ulih Allah Taala ari penyakit Covid 19 lalu penyakit nya deka putus sereta punas awak kitai semua ulih datai ari Sembiang baka taun ke udah-udah. Ke pengujung iya, aku minta ampun ngagai semua bala ministri jaku Iban. Enti sema jaku aku telanjur ngasuh ati enda nyamai sereta lantang. Sekali agi aku meri Selamat Hari Krismas enggau Taun Baru 2022. 22. Salam semua. Nama aku Filona Julio Meling. Umur aku 6 tahun. Aku deka meri selamat Hari Christmas enggau Taun Baru. Bye. Hello everyone, my name is Harvey and I want to wish you all a Merry Christmas. Hai, aku Aaron Rafael ari Sekula Minggu MJI deka meri Selamat Hari Krismas enggau Taun Baru. Ho ho ho, Selamat Hari Krismas. Hai, nama aku Matthew Moses, umur aku 12 taun, ari MJI Sunday School ke meri Selamat Hari Krismas ngagai semua. Selamat Hari Krismas enggau Taun Baru. Hi, my name is Vijay. Merry Christmas. Hi, nama aku atau aku Ryan. Ari Sunday School MJI deka madahka Selamat Hari Krismas ngagai kita semua. Hi everyone, my name is Hannah Hyori Herman. I want to wish Merry Christmas and Happy New Year. Ha ha ha. Hi, Merry Christmas! Hai, nama aku Judy Joy. Nama aku Edwin Kami Kak Neka nyambut Merry Christmas. Hai, nama aku Kalista Zendra. Nama aku Lulu Zendra. Merry Christmas. Hai semua, nama aku Lily Fefnia. Aku mengucap selamat Hari Christmas dan Tahun Baru bagi kita semua. Tuhan berkat. Hello, my name is Ian Ivan and I wish you Merry Christmas. Merry Christmas everyone. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year, everyone. New Year. Shalom, nama aku Esther. Aku deka nusi ngagai kita semua pasal siti cherita pasal pemesai pemanah Allah Taala ke nuan. Cherita besai ari Allah Taala enda lama udah bisi, iya bisi sebedau nuan ada. Iya bisi sebedau ikan paus diau di tasik besai enggau sebedau burung menaul ngidang terebai di langit. Iya mega udah bisi sebedau dinosaur enggau kayu digaga. Sebedau dunya enggau bulan digaga, Allah Taala endang udah bisi. Iya Allah Taala ti besai pengerindu lalu Iya deka bekungsika pengerindu Iya. Maya dunya agi petang Allah alu bejaku awakka penampak pegari. Iya ngaga bintang enggau matahari ti perinchil, anak uduk ti nyala enggau bayak ti kunyah-kunyah, kesulai ti terebai enggau bukit ti tinggi, tang pengawa Allah Taala bedau tembu. Allah Taala lalu ngaga mensia iya nya Adam seduai Hawa neladan gamal Iya, lalu ngengkahka seduai ba kebun ti chukup manah. Adam enggau Hawa ngintu kebun nya sereta enggau semua utai ti digaga Allah Taala. Seduai iya bekaul rapat enggau Allah Taala. Seduai mega begulai sejalai enggau pangan diri. Allah Taala rindu ke seduai, lalu seduai mega rindu ke Iya. Enda mukai-mukai hari siti bisi utai nyadi. Sitan ngayaka diri ba kebun nya. Iya nipu Adam seduai Hawa lalu mai seduai ngelaban peneka Allah Taala. Seduai lalu bulih pemalu lalu ngelalaika diri ari Allah Taala. Udah nya seduai nadai agi ngibun kaul ti rapat enggau Allah Taala. Seduai udah bedosa lalu dosa ngelara mensia ari Allah Taala. Tang Allah Taala bisi pelin lalu Iya ngirumka Juruselamat, iya nya orang siku ke deka nyelamatka sida ari dosa. Semua peturun Adam enggau Hawa mega bedosa ngagai Baka seduai, semua sida enda ngasika Allah Taala, tang Allah Taala enda leju rinduka mensia. Allah Taala ngingatka pelin Iya lalu ngirumka Juruselamat. Allah Taala selalu ngayanka pengerindu Iya ke kitai. Iya milih Abraham ngambika peturun iya deka nyadi nembiak Allah Taala lalu ngereja pengawa ti ngayanka mulia Allah Taala. Mai penerang ngagai dunya ti penuh laban kuasa pematang. Sida deka bekunsi sereta ngayanka pengerindu Allah Taala ngagai semua orang. Aku deka merekatka semua orang ngena nuan, ku Allah Taala madahka Abraham. Lalu siku ari peturun iya deka nyadi Juruselamat, lalu mai mensia saum baru enggau Allah Taala. Tang dosa ngerusak semua utai, nembiak Allah Taala nganti menganti kemaya Juruselamat ti disemaya nya deka datai. Sekali maya malam hari dulu kelia, bintang machar di langit di menua Betlehem. Tuhan ngirumka Juruselamat enggau Penebus ngagai mensia. Jesus diadaka ulih siku indu benama Maria. Iya malut anak iya enggau kain lalu ngelalika ba dulang kena jelu makai. Naka tu aja cherita iya nemit, arapka Tuhan Jesus berkatka kitai semua anak mit lebuh ngintu Hari Krismas. Terima kasih. datai. Ias rumah sikap ti beresi. Aram meh seati segulai sejalai. Tegapka pengarap nama Tuhan patut dipuji. Malam kudus andal dunya. Ke kitai anak mit nya diada. Selamat Hari Krismas ngusung semua. Penatai Kristus mai pengelantang pengaga. Shalom enggau selamat ngintu Hari Krismas ti ke datai. Dulu agi aku ka ngelalu kita ti menyadi aku dalam Kristus ka pengerami mantar Hari Krismas lalu pia mega selamat betemu baru dalam endur tu. Hari Krismas taun 2021 iya nya Hari Krismas ti mai mayuh endar macham pengingat ngagai kitai siku-siku ditu. Laban taun kemari, kitai enda diperansang ngintu iya baka pengerami ti sebedau nya laban kubit. Nyadi taun tu menyadi kelam Kristus, tau disebut kitai ditu iya nya taun berekat. Laban ari pengasih Allah Taala iya empu, kitai agi selamat ari kubit. Tuhan bisi kebuah ngasuh kitai bulih pengerai. Taja pun kadang-kadang kitai ke tabin, kadang-kadang nya tadi kedar kitai ditu kala kena kuarantin. Tang Tuhan agi ka besulu enggau kitai, ngaika kitai alah laban kuasa kubit. Nya kebuah taun tu, tema Krismas ba gerija kitai ba Saint Faith diambi ari dua Korin semilan ayat 15 ti madah, Jesus Kristus pemeri Allah Taala ti amat besai. Tauka dalam jaku ribai, Jesus Christ is God's unspeakable gift. Nyadi tuju jaku tu nyadi kelam Kristus nerangka ngagai kitai kebuah Allah Taala nurun ari serega. Iya datai laban Iya ka nyelamatka kitai ari kuasa dosa ti nanchang kitai. ti ngasuh kitai belayak enggau pangan diri, ti nyarak kitai ari berekat Allah Taala. Tuhan Iya empu ka datai laban Iya ka mai damai ke dunya tu. Iya datai laban Iya amat rindu ke kitai mensia. Pengerindu Iya amat besai laban taja pen Iya nemu Iya ka dibunuh datas kayu regang, tang enti Iya ke nyelamat ke kitai mensia, Iya enda tau enda nyadi mensia baka kitai ditu. Iya ka ngasai pemedis kitai. Iya ka ngasai baka ni kitai mensia nya tadi idup dalam dunya tu ti dikuasa oleh dosa. Iya ka ngasai baka ni iya dalam pemati iya empu tau ngalahka kuasa pemati enggau kuasa Sitan. Nya kebuah mih dalam Kristus lebuh maya kitai macha ba Injil Saint John bagi tiga ayat 16 dia iya bisi madah, Laban Allah Taala balat rindu ka dunya tu, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama. Iya rindu. Iya datai. Lalu pia mega Iya ka nyelamat awakka kitai bulih selamat. He come, He send and He save. Okay, John 3:16 because He love, He come and He also save. He come to save. Dalam jaku ribai mega, Christmas is the first step of that unending love of God. Laban dia mega iya ka madah ngagai kitai mensia, with God it is not impossible for him to be born like any one of us. Enti Tuhan enda ulih diadaka baka kitai mensia, Iya nadai kuasa. Laban Iya pengaga semua utai ba dunya tu, it is not impossible for Him to be able to be born like any one of us. Nyadi maya Krismas tu mih dalam Kristus, kitai patut meri puji ngagai Allah Taala ka semua pemanah, penguntung, berekat Iya ti udah diberi Iya ngagai kitai siku-siku. Sekumbang kitai belaban enggau kuasa Covid dalam kandang dua taun tu tadi. Nya alai, aram meh kitai ngintu pengerami Krismas tu enggau ati ti gaga, enggau ati ti ka muji Allah Taala, enggau meri ngagai Iya pantun sembah puji. Laban endang amat, Jesus Kristus tu meh pemeri Allah Taala ti amat besai ngagai kitai ti nyembah Iya, ti datai ngagai Iya, ti besulu enggau Iya. Sekali agi, aku ngarika kami sebilik ka meri selamat ngintu Hari Krismas 2021 tu enggau awakka Tuhan Allah Taala merekatka kita magang. Amen. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my.